អរគុណច្រើនមែនទែនថ្ងៃនេះបានស្នើពីវិលាខ្ញុំមកសំណាក់ណាហើយស្វែងយល់បន្ថែមពីលោកអាចារ្យតតចំនួនរបស់ថាទាំងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំអាចកំណត់នេះថាមុខរបរមួយវិញថាថ្ងៃនេះជាអ្វីដែរបាទមុខរបរសក្តិខ្ញុំមានក្រុមហ៊ុនមួយទៅមើលតខ្លួនដែលថាអន្តរជាតិ Shopping ហើយអ្វីដែលយើងធ្វើនៅក្នុងសកម្មភាពក្រុមហ៊ុននេះគឺយើងប្រើទៅលើការប្រវាយកັບដល់ឲ្យតាម training ដែលហៅថាបណ្ដុះបណ្ដាលផ្នែកវិជ្ជាជីវៈរយៈពេលខ្លីបាទហើយវិជ្ជាជីវៈរយៈពេលខ្លីហ្នឹងគឺអ្វីដែលជាវិស័យរបស់យើងផ្ទាល់គឺយើងធ្វើទៅលើប្រតិកម្មលើទីផ្សារទៅលើគេហៅថា marketing ហ្នឹងណាបាទហើយតែពេលនេះគឺមានអត្តមតិនេះជាដើមបាទហើយដែលជាផលិតផលគឺអ្វីដែលធ្វើគឺផ្លែកគេតែរកថាសម្រាប់មានអ្នកធ្វើកន្លងមកព្រោះតាមជាទីតាទីតាហ្នឹងគឺមានគេធ្វើយ៉ាងនេះបណ្ដៃគេធ្វើខុសខុសកន្លងខុសពីគេដែលអ្វីដែលជាលក្ខណៈខុសដែរគឺយើងមានថាយើងមានតែប្រទេសកម្ពុជាមួយដែលសម្រួលដល់ marketing សម្រួលដល់ការទីផ្សារការលក់របស់អតិថិជនរបស់ client របស់យើងគឺឧទាហរណ៍ជួយដូចជា SMS SMS ទៅដល់អ្នកដែលយើងធ្វើ SMS marketing ទៅនោះឲ្យគាត់ចេះខ្ញើ SMS ចេញពី computer របស់គាត់ដោយគេថាគាត់ប្រើមានគាត់មាន client ច្រើនចឹងគាត់ចង់ខ្ញើ SMS ច្រើនចឹងគាត់មានវិធីដាក់ក្នុងការប្រើពី SMS ពី computer ហើយក្រៅពីនេះគេមាន email ទៅដែរហើយក្រៅពីនេះគឺមានការគ្រប់គ្រង customer តាមរយៈគ្រប់ប្រព័ន្ធ computerគឺគាត់មិនបាច់ចាំប្រើថាប្រើដើម្បីទៅទទួលថា customer ណាគួរតែតាមដានគ្រប់ follow up ឬក៏គួរតែ respond ទៅគាត់យ៉ាងណាមែនអញ្ចឹងអានេះយើងបាច់គឺយើងប្រើថា customer relationship management គឺតាមរយៈប្រព័ន្ធ computer អញ្ចឹងវាថាអ្វីដែលយើងធ្វើគឺយើង provide training ដែលទទួល technology ជំនួយដល់ marketing ជំនួយដល់ customer អញ្ចឹងតាមណាគេទៅជាអតិថិជនសំខាន់បាទរបស់ entrepreneur consulting មកជាចម្បងគឺយើងមានពីរទាំង corporate client ហើយនិងទាំងretail client មានថា corporate គឺគាត់ជាក្រុមហ៊ុនទាំងមូលទាំងនោះដែលគាត់ត្រូវការក្រុមដែលគាត់ត្រូវការ solution ពីត្រូវការប្រតិបត្តិពីយើងអញ្ចឹងយើងក៏ប្រវត្តិ training នេះប្រវាយរយៈដល់ដល់គាត់ហើយទីទីគឺ retail គឺមាន individual ម្នាក់ម្នាក់គាត់មិនឃើញគាត់ចង់រៀនវិជ្ជានេះគឺគាត់ស្មោះមករៀនឧទាហរណ៍ទូយ៉ាងវិជ្ជា SMS តាមរយៈ Outlook ហ្នឹងគឺគាត់អត់មានថាផ្ញើមកជាហេតុគាត់មិនមកចូលទៅគាត់ផ្ញើចេញអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែប្រវាយទៅទៅហើយយើង training គាត់មួយថ្ងៃពីរថ្ងៃទៅគាត់ចេះធ្វើគាត់ចេះប្រើអញ្ចឹងអានេះគឺយើងមាន client ប្រភេទពីរជាចម្បងឆ្លងមកដែលយើងមានពីរនឹងអញ្ចឹងត្រង់ដែលនៅពីនឹងទេអញ្ចឹងប្រើបានផ្ដោតសេវាកម្មទៅឲ្យអតិថិជនទាំងពីរប្រភេទហ្នឹងដល់រយៈពេលប្រហែលឆ្នាំបាទជាទូទៅប្រឡងមកគឺយើងធ្វើក្រុមហ៊ុននេះចាប់ដើមតាំងពីឆ្នាំទីកាលពីឆ្នាំ2011ហើយដែលយើងធ្វើការបំរើពីខាងនៅឆ្នាំ2012បាទហើយខ្លះយើងច្រើនដែលយើងផ្តល់សេវាកម្មឲ្យមានក្រុមហ៊ុនផ្នែកហៅថា micro finance បាទមកមាន micro finance មានក្រុមហ៊ុនលក់ trading មានក្រុមហ៊ុន tour ក្រុមហ៊ុន hotelបាទមានមានការប្រភេទដែលគាត់បានបំរាក់បានមេតាជួលរៀនរយៈសិក្សាមួយយើងឲ្យគាត់នឹងប្រឹក្សាជាមួយយើងផ្នែកវិស្វកម្មបាទໃນការផ្ញើតែផ្នែកថាគ្រប់គ្រងណា customer បាទអូខេអញ្ចឹងការនេះមើលទៅដូចជាមានច្រើនដែរនេះចាំមិនថាតើលោកគេថាតាមរយៈឯងធ្វើការនេះក៏យើងមានដៃគូតាមរបៀបយើងតាមធម្មតាយើងធ្វើតាមឯងត្រូវអញ្ចឹងមិនថាតើយើងបានប្រជុំជាមួយមកពីខាងបាទនេះជារឿងបច្ចុប្បន្នយើងមិនអាចមានម្នាក់ឯងធ្វើបានរឿងហ្នឹងអញ្ចឹងតើតើនៅតែគតិរបស់ខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកជាក់ជាមិនមែនគាត់ថាអាចជាមែនទេមិនមែនជាអ្នកវិជ្ជាសាស្ត្រអីទេអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងធ្វើគឺយើងអាស្រ័យផ្ទាល់ទៅលើជំនាញខាងក្រៅគឺយើងមានកុំប្រែអត់មានសន្តិសុខគឺមានផានើដែលគាត់ជា trainer សម្រាប់ឲ្យក្រុមហ៊ុនយើងទាំងដងហើយឬគាត់ជាអ្នក consultant ដែលគាត់ provide ប្រឹក្សាវិជ្ជាពេលណាមួយដែលគាត់អាចជួយបានគឺយើងមានខ្លួនខ្ញុំមានកម្លាំងនេះដើម្បីគាត់ជួយហើយអ្វីដែលយើងធ្វើគឺយើងដឹកនាំថាតើនាំសេវាកម្មនឹងឲ្យគាត់ទៅជំនួយហើយនៅពេលហ្នឹងយើង
Phật tăng thì Phật ở trong quán provide cho mình dẫn hỏi tâm của môn thần. Chính dân nhiên dạy cho anh hay chúng có nên có châu rưu chúng ta không gặp thư provide thêm mình này. Còn đây thì mình đã chết mọi kiên mà mọi người. Chúng ta chưa có sâu mà bà ai cũng nên là mình đã vô hướng thịnh từ thằng cao mà chú ý không ạ. Vâng, chúng ta. Chính luôn chẳng nào là dạy phê phí nặng, mình sẽ rất là phí nặng mình nhé. Lòng ta ở với tất cả khi thật ta được chôn tùm ra tí xì ông tất cả nó còn sao thì ta được thể hành bản lưu tế hay bản đo thể hành ta sẽ biết là khi ta được chôn không không bằng ai không lưu thọ anh và khi tôi tới mình tha anh cho phần nào thế nghĩa rất là xa anh cho phần nào thế là tập chặt năng chìm cảm đó thì được dễ rất xa ở đây là nhưng mà còn rất khi chỉ xa anh cho phần nào thì chặt năng mình bên là ắt chấp lý mình hàng mình có cả hai du hai này đại chúc chế hai thì cứ tập tập chặt đà mình chân cái hình như càng mà cái hình như càng chung mình ở đường đại dương cơ đặc trạng của mình từng lần thì mới các bạn về bạn sẽ chung từng lần phải này mà với ca chặt âm từ bốn cứ dương mình có cả dương mình phải có cả gặp với cuộc sống này anh chứ chúng tôi được đại phu tôi luôn tôi thường mình tôi luôn phải này là tôi rất giả chân dương được một người nên chán của ca dương từ bốn một phút cứ dương cho cả chúng mình anh em phải nên phải rất là đáng để mày thu mạc cái tin để mày rô sát rô ấy rô xuân trường nữa để mày mọc một bất hạ ca một niềm hay cọc lại cọc ấy thì đáng thích chứng dương nhiên dương cao khách con từ khi trường bọc tìm mũi vậy anh ấy nghĩ là thật xâm khăn từ bố hay vừa tâm trình mẹ anh ấy nghĩ chứ đưa đồ bất tâm trình khóa nó quý trường bọc ấy ទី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 
kinh tục cách tên sử dụng email, tên sử dụng internet và bây giờ. Nhân viên mình tuần này trang trở lời nên mỗi tiền anh mới thay cách chặt đầm nhiệm vụ. Chính là phê chú tới đi dư chặt đầm nhiệm vụ lực. Chặt đầm nhiệm vụ thì chặt đầm nhiệm tên sử dụng khá là trang. Chính viên rất là khá là trang. Bây giờ rất là ai cũng là chặt thì bây toàn là từ đại diện chặt đầm nhiệm vụ lực. Và nó cứ estimate của phát triển thả trong dự thang thì mỗi đẹp một phát cứ tôi một phát để điều chỉnh là cuối để sao bị dịch và cảm thấy và cảm thấy những cái khó khi chúng ta được đưa marketing xem như là ai làm mà cho nó chi phí và với đây chia là với đây chia với ta chung cư một plan plan nó phải là dựa vào cái và cảm một phần đối với dùng một phần và còn một bên là còn còn bên là và cảm một phần lúc bây giờ dương phục ai là cả lúc bây giờ dương nhiên thôi thêm lúc đã qua bên chúng mình thành cục loạn là còn ai một bên thì nói chạy bỏ thể chuẩn bàn cục loạn chúng ta gọi phải máu từ không gì vậy để dương đặt chân dương cơ cho một cha là không phải là phải mình gọi chân không nên thì anh chị mình nói không nên thì marketing practitioner từ thôi những nát tụng trong đầu chân cục loạn chân tóc dài chân cục loạn nó về đến những bài hát thì chân cục loạn dài chân nhưng anh chị bạn thì cần phải nói từ dương cơ cho dài thẳng tao hãy đến bàn hạ cao một bên một cao dương cơ có mặt ảnh tập đầu trâu trâu chân một quả chân người ta mà rối nhát cứ mình trâu chân rồi nhát chân dịch trâu tập lại không chân nào đọc nhẹ được rồi được có cảm nhận này được con mình trâu cái gì này có chậm bạc chết nhưng trâu sẽ tập lại hay trâu chung vậy đó cứ dương con đã có rích có rất thích cái cả hai ngàn dương dịch đó cứ dương tăng lên viên bản là được cho một chứ mà nên là fly một con nhưng bây giờ có những bài mà trên bây giờ thành tháng cứ đưa ra phát tâm cho mình biết rồi ដាក់អារម្មណ៍បន្ថែមបាទចាប់ចាប់អារម្មណ៍បន្ថែមលើជំនាញបាទចំណុចទី3ខ្ញុំនៅនឹងការដឹកនាំវិស័យនៃការគ្រប់គ្រងការគ្រប់គ្រងនិងការវិជ្ជាជីវៈដូចជាបើយើងនិយាយត្រឹមតែនេះប្រឡងគឺវិជ្ជាជីវៈមូលដ្ឋានយើងបង្កើតមានលក្ខណៈបែបបន្តែចង់ថាមកឲ្យមានចលន ចលនាចលនាសម្បត្តិហើយវាមានគេថាមុំបន្ថែមទៅមុខរត់តើគិតយ៉ាងម៉េចចឹងជារឿងមួយដែលយើងមិនមានជារឿងនេះយើងត្រូវការពេលវេលាយើងត្រូវការស្គៀងច្រើនដូចខ្ញុំជាខ្ញុំជាអ្នកគេថា execute ម្នាក់ឯង
miền assistant bên đây chùa hay miền partner miền đây để sẽ đặt túi này kia mình bắt tay dùng cho các plan plan cứ dùng cho các thành viên phải ăn mình phải sẽ đặt tôi mày dùng anh tự phần này dùng vậy dùng nhìn nhận chùa dùng mấy bắt tay dùng cho các thưa ca chuyên một lần kiện một lần thì như thế hết đi hầm đây là ngạc của bắt tay dùng các thành nó thưa ca mà mình nói dùng là thưa ca mà mình muốn chẳng dùng cho các thưa plan dùng cho các thưa lịch thưa ca cho ra trang tiếp đại dương mình thay bởi vì tất cả mọi nạp đến thì dương với sự nạp thêm cho từ ca đi vào lòng cũng cứ dương đi vào lòng tuần này mình ai đại dương ở toàn nguyên là thuần thiên mình được tuần đặt không nói xuống bàn chạy được qua tu dương bàn mọi thứ cho những đầu liên kỳ tuần này mình là chuẩn bị mình thay dương mình ai cái tiệm mũi trang mình là mũi cầm to cái tiệm mũi nhẹ bọc chút cái tiệm nhẹ vay công chỉ tơ cái tiệm nhẹ tôi nói xin một tiệm chứ người ta dương tiệm mũi trang sẽ công dân phanh hà đấy thì phanh hà cái chôn trên đường biển từ về máu ta người nát tôi đi phanh hà và tay ta dân sản bằng đôi hai trong năm tỷ con vậy nữa ta biết được sao đã xuống khăn là được trong điều một trăm năm tỷ con vậy ta phải biết là dân pin ជាតិអីដែលមានជ្រើសរើសកាពីបានអ្នកមកជាវិក្កយកម្មវិធីត្រូវក៏មានជំនឿសុំកាពីបានថាទៅគេដែរកន្លងមកដែលយើងមើលឃើញអ្នកភាពអាខាទៅក្នុងការដែលយើងប្រកាសអាជីវកម្មហើយនឹងអ្នកការដែលយើងប្រកាសពាក់គេមិនហ្នឹងឃើញថាក្នុងមួយខែយើងប្រកាសតែមួយឬពីរតាមពីមួយពីរទៅធ្វើឲ្យមានការដែលយើងចំណូលវាមានការវាមានតាមនិយាយថា យកឡានអញ្ចឹងយើងបានកត់ខែឆ្នៃថាក្នុងនាមយើងជាអ្នករៀបកម្មវិធីនេះប្រាប់ដាគឺយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងណាឲ្យវគ្គហ្នឹងចេញជារៀងរាល់ទៅបាទដើម្បីឲ្យចំណូលវាមានទៀងទាត់បាទអញ្ចឹងយើងប្រកាសវគ្គប្រាប់ដាឡានយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងណាទៅជាទីមួយទីមួយទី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 
đấy, nông trăm nó cứ dùng plan rồi mấy khác. Mẹ thật không dựa phép mấy khác nó cứ dùng plan rồi. Plan thì Việt Nam mới, nó đặt plan nào, Việt Nam mới đặt plan nào. Hay dùng trong việc trong plan nó cứ chạy nhau. Tức là nó cứ biết trẻ tôn, thì mũi thì nhìn. Còn nào cả mũi, anh ấy nhìn là plan là hết, cứ mấy khác. Và trên khi mua dựng thao phần lưu ca và ca đã bị training này sở hay là cái gì như nó có được ca đi chọc để nó mới nhận hàng lợi lộng điệp chọn điệp chọn và mình có tục môn mà điệp chọn tục môn mỗi ca như viên là quân gia kênh một ách và đòi bàn của anh ca đang dựng khá cả mặt tất cứ mẹ nó thường thực nào tập không có thuộc và trong cuộc chọc ta chủ phương lộ kỳ hai bên là mình tiện phân đếch đám nhà là dựng chừng cho nói cao để quật cung để yên hàng trên lại để quật tập cung để chất kẻ rá thắng nhưng chọc vô thì chất kẻ rá thì tập tên hiển dân thì để chọc tên chăn cho thì như bây giờ chúng tôi là cái ta bình tĩnh về đây và mẹ để quật chọn chỗ vô lộ của mình thắng bác ạ, tâm nạc vâng đôi cao là nhóm đâu cao nào liên kèm thêm liên kèm để chọn vô bếp sách thôi chứ bị nhịp thì phải thôi chứ bị nhịp hợp thần chứng khi mơ khơi đâu ví dụ vô vầy thì mấy cái khi mình cất công nghệ học hiện đại bây giờ cô con mới chụp nâu không nó cứ quạt miếng chụp cũng nên tham trong thôi thì nè là anh chụp nơi cái thôi thì nè là miếng bị sinh được rồi này chứ không cô nó lại quạt miếng được cứ dương sông mà và cả thang dương miếng là cả trang nó không thể cầm thì dương nó là cả được chặt đâm mà chưa cầm nó phải phải chụp bón hay nó phải là quật hai đây ba thêm mai thêm gì cô dân chụp thì mũi lại cũng không trả thì vợ chứ có thế đại cũng không ăn thì vợ thì ở cả này là cả chặt đâm mấy nó cứ trang nó thấy cả là chặt đâm thì tôi tới cứ trang chính một cái thiết nó có tên là chuyên liên hệ chính mình ai dùng vô lưới công ty chú mà chặt đà mà nó được con lưới và chặt đà mà mình chính lưới phụ thôi lưới thành phố này ở mấy cái đó cứ cho cả mình lưới ra được ai chặt đà thì cảm bạn bạn đã ở tôi rồi luôn ấy với tân viên nó không thể cảm chơi chứ nhưng ở miền bắc chúng nó ở riêng trong địa thái cho miền bắc chả có những anh chặt chìm cảm được bạn chính miền tây nhưng tôi hiện nay ở cục quản miền cẩm lệ nhưng đất bị xin thấy khi con ai rộng ai cũ người ta con nhìn được miền con rộng ai cũ nhận đèo miền trạng chứ con ai chạm lại khi bán thực cài được miền chứ thầm ấy thì cứ mình ai người ta mình mới cắt tỏ lịch người ta một thông dụng như tỏi mình lời bật thời cả và dưới mình chỉ mấy con ai quên bán chứ mình chỉ mấy bộ chúng mình nhận lên trọc khi con ai
chặt bài khác vừa kiểm tra mà chính ở công viên thành khẩm chân ba ha nên cho là công viên thành khẩm từ bia ca chặt ra một kim cam từ như mà như kia nghe chưa là ta bị ở mặt trận ca trên tim chờ mà phải được tham tên như kiểm tra được không ai qua trên mặt cả công viên mình cảm nhận ra chân ban hàng mà cũng có thành khẩm mà miền từ đây chúng ta lấy là được quạt chặt ra phơi chặt ra để không chạm không chạm không không chạm ok chúng có đo bề lì từ năm hai ngày có phân lô về hai trang là ban cái này bề lì trong trong ngày tết đã lên chung cư tại không bạn phải đọc cái tờ bản mà cái này tên cái này có phải sao chứ mà chúng tôi có chúng ta có cam và có tờ tờ kia tập đồng luôn nghĩa là cái chương trình nào đâu. Bạn không có vấn đề. Bạn không có vấn đề.